Estas flores rojas son conocidas comúnmente como las flores de amapola. Hay en esta presentación color rojo y también hay este otro color, ¿no? Color rosado. Y también existe el color amarillo. Amapola color amarilla, amapola color rosada y la amapola color rojo. Los tres colores son maravillosos, por los tres colores. Bendecimos a nuestro Dios por esta vegetación, ¿verdad? Y estas flores tan hermosas, ¿verdad?